Маңғыстау арнасында арнайы хабар. Рахым айының астарын айтып, мазмұнын ашатын бағдарлама. Рамазан айының шығу тарихы. Оразаның уақыты мен ауыз бекту қағидалары. Аузы берік адамдарға қандай нәрселер уәжіп, қандай нәрселер мәкрух. Оразасын бұзған адамдарға қазасын өтеу шарттары. 17 мамырдан бастап, тікелей эфирде имамдармен жүздесіп, көрермендермен тілдесеміз. Толғандырған сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Маңғыстау арнасында Рамазан айының соңына дейін. Дүйсенбі мен жұма аралығында сағат 19:40-та. Рамазан бағдарламасын назарларыңызға ұсынамыз. Қасиетті ғибадат айын рухани тұрғыда сусындап, құлшылықпен өткізейік.